Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Маи 9, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз Аиааира амшныҳәа азгәарҭоит адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟны. 77 шықәса ҵит аибашьра ду еилгеижьҭеи. Аҭоурых аҟны зегь реиҳа ишьаарҵәыратәыз аибашьра Аԥснынтәи иалахәын 55 нызқьҩык инареиҳаны. Аибашьраҿы иҭахеит 17 500-ҩык, 22-ҩык Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахеит. Хҩык иранашьоуп Асовет Еидгыла арратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аҩаӡарақәа рыхԥагьы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз Аиааира 77 шықәса ахыҵра Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: иага аамҭа царгьы, Аиааира ду аҵакы еицакра ақәым. Иаарԥшыз афырхаҵара аамҭа иазырҩашьом. Ҳара есқьынгьы ҳазыгәдууны иаҳгәалаҳаршәоит ҳауаажәлар аӷа хәымга иҭархараҟны ирылшаз. Ҳџьынџьуаа рыхьӡқәа хьтәы нбанла асовет жәлар анацизм иаҿагыланы рықәԥараҟны иаадырԥшыз рфырхаҵаратә шықәсҩыра иануп. Аветеранцәа ҭабуп ҳәа раҳәо атәыла ахада иазгәеиҭеит иеизҳауа абиԥарақәа рзы ишҿырԥшыгоу иаадырԥшыз афырхаҵара. Аибашьра иалахәыз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа хьӡырҳәагақәеи аӷа иҿагыланы ақәԥараҟны хамеигӡарада урҭ ирыцхраауази рыбзоураны иалыршахеит Аиааира. Ҳара уалԥшьаны иҳадуп арҭ ахҭысқәа ирызку аиаша адырра. Иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп уи аҩыза атрагедиа уаҳа иҟамларц азы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аиааира ду 77 шықәса ахыҵра инамаданы адныҳәаларақәа еимырдеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини. Владимир Владимир-иԥа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: хьӡи-ԥшеи згым ари аныҳәа азгәаҭо анацизм еилаԥызыххааз ҳабацәеи ҳабдуцәеи рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Агәра ганы сыҟоуп, аибашьра иаӡрыжәыз атрадициа бзиақәеи аиҩызареи ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахап. Урҭ цхыраагӡа духап ҳәа ҳтәылақәа рыстратегиатә усеицуразы. Аҳәара ҟасҵоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аԥсуа ветеранцәа рааԥсаразы иҭабуп ҳәа сызрашәҳәаразы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аиааира 77 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылагаанӡа, ашьыжь асааҭ 9 рыбжаразы идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа иаркын иҿымцәаауа амца. Иара раԥхьаӡа акәын Аԥсныҟа иааган Кремль игылоу идырым асолдаҭ имемориал аҟынтәи. Ари амца зҭоу акапсула аҵәахызаауеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху «Ахьӡ-аԥша» амузеи аҿы. Аиааира 77 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хацыркын Аҟәа аԥшаҳәаҿы игылоу идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ауаажәларра. Ашәҭқәа рышьҭаҵара анаҩс араҟа имҩаԥган арратә парад, иара убас акциа «Ԥсра зқәым аполк». С утра у памятника начали собираться люди, чтобы почтить память погибших в Великой Отечественной войне. В возложении приняли участие президент республики Аслан Бжания, члены правительства, главы министерств и ведомств, общественность, школьники. После возложения прошёл торжественный митинг, на котором выступили официальные лица. С Днём Великой Победы ветеранов и всех присутствующих поздравил вице-премьер Абхазии Сергей Пустовалов. 55,5 тысяч уроженцев Абхазии принимали участие в боевых действиях. 17 тысяч из них не вернулись с фронта. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ҳаҭыр зқәу аус нагӡа иалахәу. Азин сышәҭ ишәыдысны иҟаларц Аџьынџьтәыла еибашьра дуӡӡа аҟны Аиааира 77 шықәса ахыҵра. Уважаемые ветераны, ваш подвиг бессмертен. Ваша жизнь служения, пример служения своему народу. Пусть она будет долгой и счастливой в окружении своих родных и близких, с заботой от государства. С праздником! С Днём Победы! 9 мая — святая дата для народов Абхазии и России, ведь нет семьи, которую не затронула война, отметил в своём выступлении временный поверенный в делах России в Абхазии Максим Литвинов. Память о тех, кто защищал нашу Родину и трудился в тылу, о тех, кто погиб на полях сражений, о тех, кто стал невинной жертвой фашистских оккупантов, является одной из важнейших основ союзнических отношений России и Абхазии, а также залогом их дальнейшего поступательного развития. Почитая ветеранов и их подвиг, мы сохраняем наши общие ценности, а значит, остаёмся самими собой. Так пусть же память о победе переживёт поколения. От лица столичной администрации со словами поздравления выступил заместитель главы Автандил Сурманидзе. 55-ҩык нызқьҩык аибашьра ицеит Аԥсны иалҵны, убрахьынтәи 18 нызқьҩык аибашьра аантәи изымааӡеит. 26-ҩык афырхацәа ҳәа иреиҳау аорденқәа рымоуп. Ахьҭагьы акит, амлагьы акит, аха рус нарыгӡеит, анемец фашист иҿагылан еибашьуан аҵыхәтәанынӡа. Ҽазныкгьы рхаԥхьа, раԥхьа схархәоит, аиааира иаҳзааргаз иахьа убри аҭынчроуп иҳамоу, изызҳауа аҿар, ҳара убри ҳарӡуам ахаан ҳаԥсы ҭаны. Ҽазныкгьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ветеранам крепкого здоровья, а наследникам Великой Победы жить и здравствовать, пожелал заместитель председателя Совета ветеранов войны, труда и вооружённых сил Закан Нанба. Мы действительно воистину встречаем один из величайших праздников на земле, это День Победы. День Победы, который мы всегда встречаем со слезами на глазах, чествуем ветеранов Великой Отечественной войны. Больше полувека отделяет нынешнее поколение от той страшной войны. Наша задача — чтить память о защитниках Родины и воспитывать следующие поколения в духе уважения к своей истории. Урҭ иаадырԥшыз афырхаҵара еснагь ҳара ҳзын иҿырԥшыгоуп. Рыхьӡ аҽаԥсатәаразы, шьала еиқәырхо ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ахьчаразы иахьа Аԥсны арџьамҷқәа зегьы агәра шәҳаргоит. Ҳаԥсадгьыл аҳәаақәа зегьы рыхьчараҿы алаԥшхызаареи агәаҽанызаареи шааҳарԥшуа ала. Нагӡара ақәзааит аиааира! В конце торжественного митинга школьники прочли стихотворения на военную тему. Ааԥынрами ҳара ҳтәылаҿ, иахьеиԥшӡаз иаҳзааи, иааира шәала ҳа ҳаԥылап, ҳамшныҳәа маи. Отдали все силы отчизне они во имя победы, во имя любви, во имя народов планеты Земля, пусть только с миром приходит заря. Эсма Голандзе, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз аиааира 77 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны арбџьармчқәа рырхәҭақәа мҩасраны иҟоуп шьаҿеиқәшәала, аруаа рхыԥхьаӡара 400-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Товарищ министр обороны Республики Абхазия, парадный расчёт Вооружённых сил Республики Абхазия, 7-й российской военной базы, пограничного управления ФСБ России в Абхазии для парада в ознаменование 77-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построен. Командующий парадом генерал-полковник Свижба. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаем, товарищ министр обороны! Поздравляю вас с 77-й годовщиной Великой Отечественной войны! Ура! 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 Вольно! Вольно! Шагом марш! Заурбек Кәарцхәылаглы. Подходит пешая колонна офицеров Министерства обороны и Генерального штаба Вооружённых сил Республики Абхазия. Возглавляет пешую колонну полковник Тариел Ипсая. Торжественно чеканя шаг проходят бойцы комендантской роты Генерального штаба Вооружённых сил Республики Абхазия. Возглавляет пешую колонну майор Эмзар Бебия. Возглавляет пешую колонну подполковник Иван Гацалия. Пешую колонну подполковник Аслан Ахуба. Пограничный отряд Службы государственной безопасности Республики Абхазия. Возглавляет пешие колонны старший лейтенант Даур Жвания. Лаша Пипия. Анаҩс атәыла ахада Аслан Бжьаниа хаҭала апарад зхы алазырхәыз дрылсны ирыдиныҳәалеит. Аиааира ду амш аԥсуа жәлар рзы гәаларшәарала иҭәу мшуп, иҟамзар ҟалап ҭаацәарак усҟантәи аамҭа цәгьа зхьымсыз. Ирацәаҩуп аибашьра адәы аҟынтәи ихнымҳәыз аԥсуаа рҵеицәа. Егьа аамҭа царгьы, еиҵагылоу абиԥарақәа урҭ ргәалашәара рыцзаауеит. Аиааира амшныҳәа аҽалархәразы аветеранцәа ргәамбзиара иахҟьаны алшара рымамызт, аха егьа ус иҟазаргьы, дара ирзырхаз ажәаԥхақәа маҷмызт. Даара иуадаҩӡан аамҭа, хәышықәса дуӡӡа ицоз аибашьра, рхы-рыԥсы иамеигӡакәа зегьы хәыҷла-дула, аҳәса, ахацәа зегьы еибашьуан аиааира азыҳәан. Иахьа аиааира мыш ҳамоуп, иазгәаҳҭоит 77-тәи ашықәс, зегьы агәырӷьара ҳамоуп. Иахьа аамҭа уадаҩуп, аха ҳгәы иҭыхоит убригьы иахьатәи амш еиԥш еилганы. Иахьагьы аӡәык-ҩыџьак ыҟоуп аиааира ду аҿы, аибашьра ду аҿы иалаз, убырҭ агәабзиара рыманы, ирхылҵыз аҭынчра рыман, уаҳа еибашьра ҟамло Аԥсынтәыла, адунеи зегьынџьара убас Анцәа иҟаиҵааит. Аибашьра иалахәыз маҷхеит, 17-ҩык роуп иаанханы иҟоу, ныҳәа дуӡӡоуп. Анкьа адунеи аҿы апрогрессивтә милаҭқәа зегьы иазгәарҭон ари аныҳәа. Иахьатәи аамҭаз ҽакала иҟоуп, аха аиааира ҳа ҳзы, аԥсуа жәлар ҳзы, асовет мчы аҟынӡаҟаз иқәынхо рзы ныҳәа дуӡӡоуп. Уа ҽаамсала ҳаирыдысныҳәалар сҭахуп ҳауаажәлар зегьы. Зыԥсҭазаара иалҵхьоу анырцә иҟоу иалхымзаат, аԥсуаа аҟанаҵы ирхылҵыз аҟанаҵы рыхьӡ кашәара ақәҵа. Ҳара ҳаныхәыҷқәаз инаркны абри амш аныҳәа даара пату ақәаҳҵон, бзиа иаҳбон, агәыбылра ҳаларааӡахьан ҳарҵаҩцәа, ҳаргьы убри иацҵаны иахьа уажәраанӡа инаҳгоит. Сыԥшәма иҭаацәа рҿы ԥшьҩык, иаб иашьцәа ԥшьҩык аибашьра рхы аладырхәит. Ҩыџьа уаҟа иҭахеит, ҩыџьа арахь ихынҳәит, иахьа уажәраанӡа убарҭ ргәалашәара ҳамоуп. Всех с праздником, всем мирного неба над головой. Чтобы никогда больше не было такого горя, как вот весь народ пережил Советского Союза. И добра, здоровья. Украина, город Коростышев, Житомирский район. Убра деибашьуан саб. Деибганы дааит, изнапык уа Украина анышә иамоуп. Деибганы дааит, быжьҩыуаак убри нахыс изнапык ала ҳиааӡеит. Амла ҳамкуа, ахьҭа ҳамкуа, ҳгәы ҭганы, ахс зкәыхшоу саб ҳанажәоуп ианеилаҳкаауа абарҭ зегьы. Иахьатәи аамҭа срыкәыхшоуп, дара рыла ҳаԥсы ҭоуп. Дара рыла иахьа сызкәыхшоу сыԥсынра аԥсы ҭоуп. 92-и 92 шықәса иҭахақәаз ҳаҷкәынцәа ҳаԥсуаа, урҭгьы аԥхьа инаргылан, иахьа ҳаԥсынра аԥсы ҭоуп. 41, 45 шықәсақәа ирылаз аибашьцәа зыԥсы ҭоу, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аҿар зегьы аԥсуаа срыҳәоит, санажәоуп ианеилыскаауа, ргәы наҳмырхап, ҳнапы еикәыршаны ԥсыхәа ахьынӡамоу, Аиааира ныҳәа амш азы ишаԥу еиԥш идырым асолдаҭ ибаҟа ахьгылоу аҭыԥ аҿы иҷыдоу атехника ахархәарала асолдаҭ ихәы аҟаҵара иаҿын. 300-ҩык ауааԥсыра ирызхаша афатә рмазеин. Ахәыҟаҵаҩцәа ирҳәон ар рхәы аҟаҵара шымариам. Иҳалшо ала, сеидру, уахь гречка, тушонка, апаџьарка, иаҭаху нас, иуҳәозар, чаи хан зырҿаҵаз. Ари специальная, сеидру, амашьына ԥечка ахьӡуп, абас нас. Ара иҟалҵо иаҳа даҽакгьы амам, аиаша уҭахызар, аусура еиҵкыс, аха аусураҿы иаҳа ихаауп аҩны еиҵкыс. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа асолдаҭ ихәы агьама ибеит, араҟа аиҳабыра рхаҭарнакцәа рзы хазы аишәа рхиан. Ақашь агьама збарц зҭахыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт, иазгәарҭон ари афатә агьама шхырку, даҽакы ишаламҩашьо. От всей души поздравляю всех с таким замечательным праздником. Всем желаем крепкого здоровья, мирного неба над головой, чтоб мир был и в семьях. Всего самого наилучшего. С праздником, с Днём Победы! Иара убасгьы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәыз ирыман алшара атәылахьчара аминистрра иатәу аибашьратә техника ахәаԥшра. Ирацәаҩуп уи иадгылан зфотосахьақәа ҭызхуазгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба атәыла ауааԥсыра Аиааира ду амш рыдиныҳәалеит. Лаҵарамза 10 аламҭалаз ҳара иаҳгәалашәоит анемец фашисттә мпыҵахалаҩцәа рыҟнытә аԥсадгьыл ахьчаразы бџьар шьҭыхла игылаз иаҳзааигәоу ауаа. Фырхаҵара згым уи аҭоурых ҳалахәны ҳхы ҳбоит, ҳаҭыр дула ҳарзыҟоуп аиааира ҳзаазгаз абиԥарақәа. Урҭ рахьтә аӡәырҩы ари амш рхы ақәырҵеит. Акыр иаԥсоу аветеранцәа. Гәадуроуп иахьа шәаргьы ҳаргьы Аиааира амш лаҵарамза 10 азгәаҭаразы алшара ахьҳамоу. Ҳхырхәоит иахьатәи амш ҳзаазгаз ҳаибашьцәа, ҳветеранцәа аӡәаӡәала шәҿаԥхьа. Иҟазааит наунагӡа ҳадгьылаҿ аҭынчра. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иара дахьалырхыз аокруг аҿы инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа Елена Водинская, Иван Плиа ихаҭала дырҭааит, ирыдиныҳәалеит Аиааира амш, ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи ашықәс рацәеи. Аԥсны жәлар Аиааира ду 77 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Иҟам ҩнаҭак ҳтәылаҿы, ауаҩытәыҩса иҭоурых аҿы зегь реиҳа ихьанҭаз ари аибашьра зхьымсыз. Зқьҩыла ҳаԥсадгьыл аԥацәеи аԥҳацәеи аибашьраҿынтә изыхнымҳәит. Рҿаԥхьа ҳхырхәоит, ҳгәы рыладууп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа. Аамҭа излаҳнарбо ала, афашизм ҩаԥхьа ахы шьҭнахуеит, аҭынч уааԥсыра арыцҳара ҿыцқәа рзаанагоит. Иахьа ҳџьынџьуаа рхатә гәаԥхарала Урыстәылатәи рашьцәа ирывагыланы арратә операциа ҷыда иалахәуп. Иҟоуп иҭахазгьы. Аха ари ацәгьа иаҿагылоу қәԥароуп. Агәра ганы ҳаҟоуп, 77 шықәса раԥхьа аиааира шалыршаз еиԥш, уажәгьы иалыршахап ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Зқьҩыла ҳтәыла ауааԥсыра акциа «Ԥсра зқәым аполк» иалахәын. Дара рнапаҿы иркын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа рфотосахьақәа. Акциа еиҳараҩык иалахәын аҿар. Урҭ иргәалашәоит афырхацәа рҭоурыхқәа. Ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыаԥҳа «Ԥсра зқәым аполк» лхала лархәит. Шәахәаԥш ланҵамҭа. С утра участники акции «Бессмертный полк» собирались на площади Свободы. Ожидая начала шествия, люди поздравляли друг друга, фотографировались, рассказывали фронтовые истории своих дедушек и бабушек. Это мой папа всю войну пробыл в Брянских лесах. Призван здесь был из Сухуми. Попал в артиллерийское училище в город Кутаиси. Добровольцем с августа месяца из Сухуми был призван. Попал в войска НКВД. Всю войну был в Брянских лесах. Вернулся. Умер после войны уже. Это мой дедушка. Он прошел войну от Кронштадта до Берлина и заканчивал в Японии. И он был хирургом и прошел в морской пехоте всю войну. Я его не застала, он от ранений и от тяжелой, видимо, восстановления, он умер где-то в 50-х годах. Перед началом акции «Бессмертный полк» организаторы раздали участникам значки с георгиевской лентой. Затем все они выстроились в колонну и двинулись в путь. Не забывайте грозные года, когда кипела волжская вода, земля тонула в ярости огня. Около 200 человек с фотографиями героев Великой Отечественной войны приняли участие в шествии Бессмертного полка от площади Свободы до памятника Неизвестного солдата. У каждого в руках портреты родных, участников той страшной войны. Дети, внуки и правнуки горды за своих предков и благодарны им за мирное небо над головой. За каждым взглядом с портрета история трагичная и победная. Для каждого участника шествия это личная память, личная победа. Саида Пабба держит в руках портрет своего деда, фронтовика Шамиля Пабба. В 41-м году был призван в ряды советской армии и сразу переброшен на оборону Кавказа. Участвовал в Санчарском перевале, был тяжело ранен. Затем он участвовал в боях за Днепр, Дон, Молдову, Румынию. В Венгрии в 44-м году он участвовал в спецоперациях в составе ВДВ командиром. И после этих операций он получил орден Красной Звезды второй степени, орден Отечественной войны первой и второй степени. Благополучно после множественных ранений вернулся в свое родное село Тамыш. У участника акции Григория Кецба в руках фотография дяди, офицера Михаила Кецба. Он ушёл на фронт сразу после окончания Сухумского училища. Погиб в 1943 году. Это мой дядя, без вести пропавший. В конце нашли его, где похоронен, это, в Украине похоронен. Я бывал 4 года тому назад в Украине. Но я не мог достать это из архива, данные его, где похоронен точно, я не мог определить, там два братские могилы. Люди охотно рассказывают о своих родных, с чьими портретами они в Бессмертном полку. В руках Ларисы Инапшпа фотография её родного дяди Севарда Инапшпа, который ушёл на фронт в 19 лет и не вернулся. Последнее письмо было в 43-м году с города Житомира. Мой отец покойный всю жизнь искал сведения о брате, но больше он ничего не смог найти, пропал без вести. В Абхазии акция «Бессмертный полк» проходит с 2015 года. Её цель — сохранить память о подвигах героев Великой Отечественной войны. В Абхазии больше 55 тысяч было призвано на фронт, и около 17 800 человек не вернулось. И, конечно, мы обязаны просто сохранить о них память. И традиционно эта акция пользуется популярностью у жителей города Сухум. Уже, кстати, в течение 3 или 4 лет в каждом городе Абхазии при поддержке Россотрудничества проходит эта акция «Бессмертный полк». При поддержке Россотрудничества, посольства Российской Федерации, конечно же, администрации городов, молодёжных организаций. Наш главный партнёр этого мероприятия — Государственный музей боевой славы имени Владислава Григорьевича Ардзинба, первого президента Абхазии. Колонна Бессмертного полка прошла по центральным улицам столицы до колоннады на набережной и направилась к могиле Неизвестного солдата. Всем народам, всей землёй поклонимся за тот великий бой. В колонне много молодёжи и детей. Гордо и с достоинством они несут портреты героев. «Мы не должны забывать тех, кто сражался за мирное будущее», — говорят они. Празднование Дня Победы не просто получает новую форму, но и обретает совсем новое, важное для страны значение — рождение новой традиции, объединяющей все поколения. Портрет моего деда. Это Черкезия Алексей Самсонович. Сегодня у него день рождения. 9 мая 20-го года он родился. Ушёл из жизни 29 октября 1969 года. Оставил после себя огромное наследие, огромную семью. У него было девять душ детей. В жизни осталось несколько. Я являюсь внуком одного из его сыновей. Помним, гордимся, очень благодарны за тот подвиг, за те достижения, которые они сделали ценой своей жизни, не жалея себя. Это мой родной дед, это его родной брат. Они, как и все, были призваны на войну. Дед сперва был признан, затем его младший брат. В 43-м году они встретились, они воевали в разных частях. В 43-м году они встретились в полях Белоруссии. Младший брат узнал старшего по части головы, окрикнул его. Тот, конечно же, был удивлён увидеть в огромной Белоруссии своего родного младшего брата. Но их радость длилась недолго. Младшего брата убили, дед его похоронил в своей собственной шинели. А дед мой вернулся, он дошёл до Берлина. Бессмертный полк наполнил ощущением, что каждый не пронёс портрет героя, а провёл его родного через всю набережную, крепко держа за руку. Колесо истории словно повернулось вспять. Бессмертный полк прошёл по Сухумской набережной вместе с живущими ныне, ради которых воевал, и напомнил всему миру: мы народ-победитель фашизма. Шазина Ханагуа, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 77 шықәса ахыҵра аныҳәа азгәарҭеит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш, Гәдоуҭа араион иахьа инарҭбааны иазгәарҭеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз Аиааира ду 77 шықәса ахыҵра. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа агәҭа игылоу абаҟа ашҟа инеины ашәҭқәа шьҭарҵон араион ауааԥсыра. Иара убас имҩаԥган ԥсра зқәым архәҭа иадҳәало аусмҩаԥгатәқәагьы. Аиааира амш, о, ушԥахараз уара, уаҿын аҵыхәтәантәи иԥырӷәушәа абылра. Иццышәыз амҩа, ҳа ҳаныз ҳазхәыцуа ҳԥеиԥш, ишҳалшоз иааскьаҳгон ари амш, абри аиааира амш, уалфиула еибаркуп, ари аныҳәа зашлара иатәуп, ари агәырӷьа. Иҳәатәуп, Гәдоуҭа 70000-ҩык инареиҳаны рыԥсадгьыл рыхьчарц еибашьра ицаз рахьтә рыбжьаҳараҩык рыҩныҟа ишзымхынҳәыз. Иахьа араион аҟны зыԥсы ҭаны иҟоу аӡәызаҵәык Приморск ақыҭан инхо Рубен Кирапиан иоуп. Иара иоуп абаҟа аҟны иҿымцәаауа амца азыркызгьы. Аиааира ду ахьӡала имҩаԥгаз амитинг ааиртит араион арратә комиссар Замир Чкок. Анаҩс иқәгылоз ирҳәон, егьа аамҭа царгьы абиԥарақәа ргәалашәараҿы ишыҟазаауа иԥшьоу ари амш, усҟан иҭахаз рыхьӡ кашәара шақәу. 77 шықәса раԥхьа Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы 55 000 Аԥснынтә ицаз рҟынтә 17 000-ы аибашьраҿы иҭахеит. Убраҟа егьырҭ араионқәа реицәаӡамкәа, иахьа ҳраион аҿы убас хьыӡла-ԥшала афырхаҵара ҟаҵаны ихынҳәит. Аха аамҭа иаратәык, уаҵә ишыжәдыруа еиԥш, ҳабацәа иаҳдырбаз аҿырԥштәы убри ихьамҵӡакәа, ҳажәлар агәаҟра рыцҳара 92-тәи, 93-тәи ашықәса инҭагылаз аамҭа азыҳәан, убысҟан ҳаԥсуа ҵеицәа агәымшәара аарԥшны ахақәиҭра ахьыԥшымра ҳзааргеит. Иахьагьы Урыстәыла имҩаԥнаго, Украина иҟоу афашизм иаҿагыланы, убраҟагьы аԥсуа баталион ҳәа аԥсуа бираҟ кны ҳҵеицәа убраҟа иаҿагыланы аибашьра, аиаша азыҳәан аибашьра иаҿуп. Уважаемый Рубен Захарович, разрешите от имени командования 7-й Краснодарской орденов Жукова, Кутузова военной базы, от личного состава, от всех здесь присутствующих, в вашем лице поздравить всех ветеранов, тружеников тыла, всех, кто в течение 1418 огненных, кровавых, голодных, холодных дней, через боль, слёзы утрат своих боевых товарищей, вынесли на себе все тяготы войны, додавили эту серый, этот бесчеловечный режим, с которым сейчас и наши боевые товарищи, и граждане Абхазии, и вооружённые силы Российской Федерации продолжают борьбу. Хочу пожелать всем живым ветеранам крепкого здоровья, бодрости духа. Шәаанбзиала шәнеиааит абра иахьа, хәыҷгьы дугьы абра иааиз. Абра сара саԥхьа ицәажәоз Валери Расим-иԥа убас иҳәеит, ҵыԥх абри амш аҽны, абри абаҟа аԥхьа ҳааины, амшгьы ҽеимызт, қәак леиуашәа иҟан. Абра ҳшеидгылаз, ҳшеицәажәоз, ҳнеиԥырҵны ҳцеит. Ачымазара бааԥс иҟаз ҵыԥх, ажәлар шәымчала, Анцәа имчалагьы уҳәар ауеит. Убри ачымазара гәамха, абри агәаҟра иҟаз аанкыланы шьҭа инҵәеит ҳәа уҳәаратәы абас еиԥш иҟоуп. Абри анаҩс абаҟа амҵан араион ахаԥшьгаратә коллективқәа инарыгӡеит аибашьра ду иахылҵыз ашәақәа, ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Аныҳәатә программа иацҵан Дәрыԥшь ақыҭа. Традицианы ишыҟалаз инақәыршәаны, есышықәса Аиааира амш аҽны абраҟа имҩаԥысуеит аҽыбӷаҟазацәа араион ачемпионхара рзыреицлабрақәа. Сынтәа уи иалахәын быжь қыҭак рхаҭарнакцәа. Аицлабрақәа мҩаԥысуан ҽылампыл асреи, аҵәеигәыдҵареи, ԥсуаҵас аҽырхәмарреи, еиуеиԥшым адистанциақәа рҟны аҽырҩрақәа рыла. Абраҟа имҩаԥысуаз аныҳәа ихы алаирхәт Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Уи аицлабрақәа ирылахәыз акомандақәа аԥаратә ҳамҭа рзыҟаиҵеит. Иара убас аицлабрақәа рыхәаԥшразы арахь дымҩахыҵит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара апарламент адепутатцәа. Еиуеиԥшымз аицлабрақәа рҟны еиҳарак аԥхьахә ҭыԥқәа еимаркуан Ҟәланырхәа, Алхаа, Дәрыԥшьаа ркомандақәа. Аха ҳара аҭыхрақәа анхҳаркәшоз еилкаамызт сынтәа акомандала араион иачемпионхаз. Уи шәеилҳаркаауеит иааиуа ҳдырраҭарақәа рыҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥсра зқәым афырхаҵара, зыхьӡ кашәара ақәым афырхацәа, наунагӡа аҭоурых ианымҵуа ианхалаз, игәыҭшьааго аибашьра иазку ахҭысқәа, ари зегьы изныкымкәа излацәажәахьоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҭоурых ауп. Аибашьра ду ианалага, Асовет Еидгыла иаҵанакуаз аҳәынҭқаррақәа зегь реиԥш Аԥсны иқәынхоз амилаҭ рацәагьы рыԥсадгьыл ду ахьчаразы аӡәк иеиԥш абџьар шьҭырхит. Еилых ҟамҵакәа, ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи афашизм иаҿагыланы аибашьра амца иналагылеит. Иааидкыланы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду афронтқәа рҿы еибашьуан 55 нызқьҩык Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи. Урҭ рахьтә Очамчыра араион иалҵыз 11 нызқьҩык ыҟан. Дара рыбжьара 4800-ҩык иҭахази хабарда ибжьаӡызи ҳәа иԥхьаӡоуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы, маи 10, Аиааира ду амшныҳәа азгәаҭо, хыԥхьаӡара рацәала араион ауааԥсыреи анапхгареи злахәыз Ԥсра зқәым аполк ақалақь иагәылсны амшын аԥшаҳәаҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟахьы инеит. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион ахадара, араионтә еизара адепутатцәа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи ауаажәларреи ашкол хәыҷқәеи. Илахьеиқәҵагоу акәны иҟоуп аныҳәатә усмҩаԥгатә аибашьра ду аветеранцәа ахьалахәымыз. Иахьатәи аамҭазы Очамчыра араион аҟны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз зыԥсы ҭоу аветеранцәа ҳәа аӡәгьы даанымхаӡеит. Абаҟаҿы имҩаԥгаз амитинг аартын аибашьраҿы иҭахаз зегьы ргәалашәаразы минуҭктәи аҿымҭрала. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылаз Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа дазааҭгылеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи ртәы. Не осталось такой семьи, которого не затронула бы та война. Хотелось бы, чтобы все мы помнили, какой ценой добывалась эта победа, чтоб передавали её нашим потомкам. Сегодня и на Украине творится, сами знаете что. Опять фашизм хочет поднять свою голову. Там воюют наши ребята, и хотелось бы, чтобы они все вернулись домой живыми. С праздником вас! Чистого неба, благополучия, и чтобы вы все достигали в своей жизни и в своих личных делах только побед. Аибашьра зегь рыхганы, ахәра ӷәӷәақәа рыманы, аха зыԥсы ҭаны иалҵыз аветеранцәа аҭынч ԥсҭазаараҿгьы рџьабаа рацәоуп, ирбганы иҟаз аҳәынҭқарра еиҭашьақәыргылатәын, аҿиара амҩа анҵара иацхраатәын. Аибашьра амца иалҵны ирывыршьааз рҩызцәа рхьаа рыхганы, ааԥсарак аамырԥшӡакәа дара абзазаразы рнапы аларкит. Рыхәрақәа ирзынрыжьыз ахьаа рынмырԥшӡакәан, аҭынч ԥсҭазаараҿгьы ирылшоз ала рыԥсадгьыл амаҵ руан. Иагьа аамҭа царгьы урҭ рџьабаа ҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом, ҳхырхәоит ргәалашәара аҿаԥхьа ҳәа азгәарҭон амитинг аҿы иқәгылоз. Иахьатәи апраздник иадҳәалоуп агәаларшәага ӷәӷәақәа, ҳауаажәлар, ҳабацәа, ҳаб иашьцәа зегьы зхы ақәызҵаз, урҭ ҳгәалаҳамыршәаргьы ауам. Еизынхаз иахьа Аԥсны 17-ҩык нхеит рҳәеит аветеранцәа. Убырҭгьы агәабзиара агәамч рыман акыраамҭа, Анцәа иҳагумырхан. Атәылахьчара аминистрреи Очамчыратәи ар ркомиссариати ахьӡала ишәыдысныҳәалоит 77 шықәса Аиааира ду ахыҵра, аизҳара, агәырӷьара, аҭынчра ҟало Анцәа иааиҵааит, шәеигымхааит аԥсуа жәлар зегьы. 11 нызқьҩык иреиҳаны Очамчыра араион аҟны аибашьра имҩахыҵыз ҳаибашьцәа рҟынтәи иахьа аӡәгьы абра дҳалагылаӡам. Ламысла патула убырҭ ирус инарыгӡаз абри ҳара иахаҳҳауа Анцәа ҳаиҵааит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп ари амшныҳәа ду. Ари ҭоурыхуп. Ҳара ҳҭоурых аадыруазароуп. Ҳара иаадыруазароуп изусҭцәада ҳфырхацәа, ҳаԥсадгьыл еиқәзырхаз агәымшәақәа, зегь реиҳа бзиа ирбоз рыԥсы ианаҭахха зыԥсадгьыл иақәызҵаз. В праздничный день 9 мая, по велению души и сердца, мы поклоняемся и возлагаем цветы погибшим воинам у обелисков и мемориалов. Встаём в ряды Бессмертного полка. Уверен, эти традиции продолжат наши дети, внуки и правнуки. Мы никому не позволим переписать страницы истории и будем стремиться быть достойными наших дорогих ветеранов, дедов и прадедов, подлинных патриотов, не жалевших себя ради чести и славы Отечества. Пусть небо всегда будет мирным и безоблачным. Желаю всем счастья, здоровья, благополучия и добра. С Днём Победы! Амитинг аҿы ашкол хәыҷқәа аибашьра иазку ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа. Амитинг иалахәыз зегьы рзы еиҿкаан афронттә шәы-грамм. Аусмҩаԥгатә иацҵан Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҿы. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит аҭыԥантәи ахаԥшьгаратәи арҿиаратәи коллективқәа. Инарыгӡеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалиааз ашәақәа. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи Аиааира ду амшныҳәа аламҭалазы ишеиҭашьақәыргылаз Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Александр Матросов ифырхаҵара аҩыза аазырԥшыз Владимир Ԥачлиа ибаҟа. Уи ихьӡала иргылоу аобелиск зныкгьы еиҭашьақәдмыргылацызт. Сынтәа Владимир Ԥачлиа ижәлантәқәа раԥшьгарала, рхатә харџьқәа рыла абаҟа еиҭарҿыцын. Аиааира ду амшныҳәа 77 шықәса ахыҵра нарҭбаан иазгәарҭеит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Аусмҩаԥгатә иалахәын араион ахадара, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Дара ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Алиас Қорсаиа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Берлин иҟоу Асовет ар рмемориал аҿы Аԥсны ахьӡала ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа ахаҭарнак Хьыбла Мҷыԥҳа, аминистрра абжьгаҩ Валентина Маан, иара убасгьы ҳаџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Хьыбла Мҷыԥҳа Аԥсны жәлар ирыдылныҳәалеит Аиааира ду 77 шықәса ахыҵра, ирзеиӷьалшьеит аҭынчра. Аиааира ду амшныҳәа аламҭалазы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ирҭааны ирыдныҳәалон. Убас амҽыша аҽны Аԥсны ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәли Кьычбеи, анацәа Аҟәатәи рхеилак ахаҭарнаки Аԥсны афырхаҵа Леонид Осиеи Аиааира ду амш идырныҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Шьаниа. Изеиӷьаршьеит агәабзиара, иара убасгьы инапаҿы ирҭеит аԥаратә ҳамҭа. Ҳара гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит Аиааира амш. Аиааира амш аагаразы шәара шәџьабаа рацәоуп. Шәара хамеигӡарала аибашьра абри акаамеҭ иҟаз зегьы шәахысит, хьыӡла-ԥшаала. Иҭабуп идуӡӡаны. Шәыдысныҳәалоит ԥшӡала, гәырӷьа, шәыхәмаруа, шәыччо, ишышәҭаху зегьы иҟало Анцәа иҟаҵа шәныҳәаӡааит, уи ауп иаҳҭаху зегьы, иҟашәҵаз уи ирацәоуп, иашаҵәҟьаны, Аԥсны азыҳәангьы, СССР азыҳәан. Ианцәа суҳәоит, анцәа ҳазшаз, иагьрыԥсоу рыбжьара аԥсуа иашҭа. Ҳзықәгәыӷӡо ҟалеит, абри аҩыза аԥсҭазаара ҳауеит ҳәа ҳҳәо Анцәа ҳҟаҵа. Анцәа иҳәа. Анцәа иҳәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд ахантәаҩы Дмитри Ҭарбеи, уи ихаҭыԥуаҩ Емзар Ашәуеи Аҟәа ақалақь аҿы инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ирҭааит. Аиааира ду 77 шықәса ахыҵра рыдырныҳәалеит. Дара ашәҭ шьыҵәрақәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранаршьеит. От нас. Спасибо, да. Спасибо, ребята. Вот это конвертик от нас. Спасибо большое. С головой больше ничего не надо. Будьте здоровы, будьте здоровы. Спасибо за победу. Трёхкратный ура. Два коротко протяжные. Хотим, чтобы вы 100 лет жили, вот цветы вам. Да всё равно, какая. Дай Бог, дай Бог, всё здоровье. Здесь маленькие подарочки, Примите от нас скромные подарочки. От нас, от ветеранов. Ари ленточка, ари ара ҳахьӡала џьара седуеит. Вам подарить. Цветы, пожалуйста, держите. Вот здесь конвертик. деньгами. От имени ветеранов нашей войны поздравляют вас с праздником, с Днём Победы. Вот здесь подарочки маленькие. Вот конвертик здесь с деньгами. Вот георгиевская лента. Аиааира амш, лаӷырӡыла икәабо аныҳәа. Абас хыс измоу ацәыргақәҵа аатит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Москва аиҳабыра, Москва адәныҟатәи аекономикеи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рыҟәша, Аҟәа иҟоу Москва аҩны амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа ацәыргақәҵатә зал. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ацәыргақәҵаҿы еидкылоуп 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжа иаҵанакуа, иара убас ҳаамҭазтәи асахьаҭыхыҩцәа иаԥырҵаз аусумҭақәа. Аекспозициа хықәкыс иамоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ашықәс хьанҭақәа рҭоурых аиқәырхара. Афырхаҵара атема, агәалашәара атема. Араҟа ижәбоит аветеранцәа рхаҿсахьа. Ижәбоит аибашьра иадҳәалоу еснагь ан, аԥҳәыс лхаҿсахьа, иара убас аҭоурыхтә жанр, аибашьратә жанр иадҳәалоу аусумҭақәа. Агәырҩа змоу анацәа, аибашьра иалахәыз асолдаҭцәа, аветеранцәа рхаҿсахьақәа уҳәа аибашьра атема аазырԥшуа ԥшшәыла еиуеиԥшым асахьақәа араҟа ицәыргақәҵоуп. Аиаша азыҳәан, иахьатәи амш даара акрызҵазкуа мшуп, адунеи ахьынӡанаӡааӡо, ари ацәыргақәҵагьы аҿар изызҳауа ари ҭоурыхуп, ихҭысуп. Абри еилыркаарц, ирдырырц абас еиԥш иҟоу мҩаԥгалатәуп, убриоуп ҳаргьы изымҩаԥаҳго. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира аҳаҭыр азы еиҿкаау ацәыргақәҵахь иаагоуп 40 рҟынӡа аусумҭақәа, иқәгылоз аныҳәа зегьы ирыдырныҳәалеит. Аусумҭақәа иаарылукаартә иҟақәоу ауп, хаҿсахьала иҟоу ыҟоуп, ус композициала еибарку ыҟоуп. Даҽакы сазааҭгылар сҭахуп, абраҵәҟьа икнаҳауп Сергеи Акәын-иԥа Ҵәыџьба иусумҭа. Уахьахәаԥшуа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рылоуп ишеибарку, аха абарҭ амаҭәарқәа заҟа ицәажәо шәазхәыци, уаҩҵас шәааҭгылан шәахәаԥшыр, шәылаӷырӡ аанагартә аҟынӡа шәнанагоит. Убысҵәҟьа иҟоуп егьырҭ аусумҭақәагьы. Абра аусумҭа кнаҳауп Мери Аҩӡыԥҳа, абри аусумҭа ҭызхыз Сигал иоума, мамзаргьы абри аибашьра дуӡӡа иҟаз 41-45 рзыҳәан Жуков иусумҭа, ипатреҭ ҭызхыз иоума Бабыр, Крайников дыҟоуп Лыхнытәи, Писарчук Аԥсныҟа иаанагаз, аха зусумҭа жәбоит ара Санчаратәи акаҵәара зҳәаз еиԥш. Ара иҟоуп Нугзар Логәуа иусумҭа, Анқәар иусумҭа, зегьы-зегьы ргәы-рыԥсы аҵаҟынтә иааганы аусумҭақәа аԥырҵеит. Иахьатәи амш шәыдысныҳәалоит, зхы ақәызҵаз агәалашәара наунагӡа иҟазаап. Ҳаԥсуа литература ицәгьамкәа ианыԥшит убысҟантәи апериод, егьи ашәҟәыҩҩцәа ирыҩыз ԥсра зқәым рҩымҭақәа ԥҵәоуп. Уа Володиа Ҳаразиа изкны, Наӡаӡе илызкны, Агрба изкны, урҭ аибашьцәа изныкымкәа, иҩынтәымкәа рсахьақәа ҭырххьеит. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа ауаҩы гәаҳәала иҟаиҵо, каламла ианиҵо, шәыгала ианиҵо, игәы ззыбылуа нхоит, иԥсӡом, сара избоит, дара ыҟам иахьа, 20, 30, 50 шықәса раԥхьа инаскьаз асахьаҭыхыҩцәа ыҟоуп, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа, аха ара икыдышәҵеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьышәхамышҭуа. Аиааира ду амш иазку ацәыргақәҵа аартызаауеит лаҵара 20-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Рина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду амш иазкны Аҟәа аиааиразы иҭабуп захьӡу акциа мҩаԥган. Уи еиҿыркааит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи Аҟәа ақалақьи Гәылрыԥшь араиони рхадарақәа иҟарҵаз адгылара ала. Велопробег «Спасибо за победу» проводится уже девятый год подряд, и, как отмечают организаторы, количество его участников с каждым годом растет. Цель акции — увековечение памяти погибших защитников Отечества и привлечение как можно больше людей к здоровому образу жизни. Мы вот разными формами должны довести до тех, да, людей, кто думает, что эта победа не наша, о том, что мы помним своих героев, мы чтим их память. Как сказал маршал Жуков, мы их освободили, но они нам никогда этого не простят. Вот те, кто нам этого не прощают, должны видеть наше единение и наше объединение вокруг этого замечательного праздника. Велопробег стартовал в час дня от Дома Москвы в Сухуми. Маршрут несложный и доступен даже неподготовленным велосипедистам. Я в этом году первый раз принимаю участие. На самом деле я всегда хотела вот в этом поучаствовать, но всегда какие-то обстоятельства мешали мне это сделать. Но сегодня я смогла прийти сюда, чтобы поучаствовать. Для меня это большое значение имеет, так как у меня прадедушка тоже воевал. И в каждой семье я знаю, что есть хотя бы один, кто воевал в Великой Отечественной войне. Всем хочу пожелать здоровья, мира, добра, чтобы нигде в мире не было войны, и счастья всем. Спортивно-патриотический характер этого мероприятия объединил школьников, студентов, работников различных организаций. Участвую уже девятый год в этом велопробеге. Мы с ребятами, бывало, когда даже ковидные ограничения, мы сами выезжали. В принципе, очень нам нравится. Мы предпочитаем в Абхазии показывать то, что мы активно занимаемся велокультурой. Вот. И, в принципе, мы рады приветствовать всегда новеньких у нас, когда очень много. Сегодня, кстати, можем заметить, очень много людей просто пришло. И мы рады всегда, когда большое количество спортсменов. Просто детей, молодежи к нам присоединяется и с нами катается. Я второй раз участвую на 9 мая, и уже получается четыре раза. Два раза на 30 сентября и второй раз на 9 мая. Для меня это очень много значит. Мурашки по коже идут от этих слов, от этих песен, от этих флажков. Это значит очень многое для нас, то, как наши деды это завоевывали. И мой дедушка воевал, защищал родину и прошел всю войну, и уже погиб после войны. Просто хочется, чтобы наше поколение, наши дети это все помнили, понимали. Путь велосипедистов лежал от Сухума до Гулрыпша. Участники акции почтили память погибших в Великой Отечественной войне у братской могилы в центре Гулрыпша. В Гульрыпше у нас возле санатория Смецкого есть братское захоронение. Во время войны этот санаторий был лечебным заведением, где восстанавливали свои силы, да, спасали солдат, которых удавалось спустить с перевалов Главного Кавказского. И вообще мы не забываем, да, что битва за Кавказ была. И, конечно, кого-то не удавалось спасти, и мы приезжаем туда почтить их память. На обратном пути мы обязательно заезжаем на мемориал, посвященный Отечественной войне народа Абхазии, потому что нельзя помнить об одних ветеранах и забыть о других, да, потому что эти люди подарили свободу республике, и мы просто обязаны почтить их память, и мы всегда это делаем. Акция традиционно завершилась возложением цветов у памятника неизвестному солдату в Сухуми. Лаура Капш, Рамо Камкия, Абхазское телевидение. Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла аспорттә комплекс аҿы акаратэ азы атурнир мҩаԥган. Уи Аиааира ду амш иазкын. Атурнир иалахәын Аԥсни Краснодари акаратэ афедерациа аспортсменцәа. Зынӡа иааидкыланы 110-ҩык. Атурнир аартра иалахәын асасцәа. Шәахәаԥш Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭа. Перед открытием турнира гостей и участников поприветствовал президент Федерации каратэ Абхазии Сергей Демьянов, после чего и начались жаркие бои за призовые места. Чётче концовку, концовки не вижу, Савелий, концовки нет. Контра! Соревнования проходили по олимпийской системе. Помимо основных категорий были представлены категории для спортсменов-дебютантов. Главный судья соревнований — судья высшей категории Сергей Демьянов. Сегодня все тренеры, которые участвуют в мероприятии, отмечают высокий уровень судейства, к которому мы готовились, проводя некоторые семинары на территории Республики Абхазия и за ее пределами. Судей наших учили для того, чтобы бои проходили без единого вопроса со стороны тренеров, болельщиков и самих спортсменов. Приятно осознавать, что такие турниры проводятся в республике, ведь это путь ведет к настоящему успеху, говорит старший тренер сборной по каратэ Краснодарского края Александр Давыдов. Борьба проходит нормально, как она и должна проходить. Хорошие условия, хороший спортзал, хорошее татами. Все нормально. Немножко нужно в судейском корпусе чаще повышать квалификацию, чтобы ребята были в некоторых моментах ближе к каратэ. А все остальное отлично. Очень хочется, чтобы Республика Абхазия и конкретно вид спорта наш каратэ развивался, чтобы мы могли всегда с удовольствием к вам ездить, чтобы это было прежде всего регулярно. По итогам соревнований представители Федерации каратэ Абхазии Диана Агрба, Арсой Мрухба, Арзамет Пабба, Алексей Чантурия, Давид Демирджоглы, Эрнест Захрян, Микаэл Туркменян, Тигран Самуэлян, Иван Демьянов, Леонид Игноян, Мария Котылина и Даниэла Щербина в разных возрастных и весовых категориях заняли первые места. 10-летняя чемпионка Абхазии и России Мария Щербина с 3 лет занимается каратэ. Она считает, что этот вид спорта учит уверенности в себе и, как следствие, внутреннему спокойствию, способности освобождаться от негативных эмоций. И мне нравится очень ходить на каратэ, потому что тут очень весело, потом ты ещё сильная, и очень хорошо. И моя душа — это каратэ. И всех с Днём Победы! Турнир был организован Федерацией каратэ Абхазии при поддержке Русского дома в Сухуми. Адица Сагария, Арина Гухава, Абхазское телевидение. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 77 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хыркәшан аконцерт ала. Аиааира ду амш аҽны Аԥсны имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ ируакуп Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысраны иҟоу аныҳәатә концерт. Ҳара ҳҭыхрақәа хацыркын асааҭ 4 рыбжазы. Артистцәа асценахь ацәырҵра рҽазыҟарҵоит, Аԥсуа телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа атехника аздырхиоит ишиашоу ицо аефир ахь ицәырҵразы. Ажәакала, аҭыԥ аҿы аус еилашуеит. Ҳҽалаҳархәып ҳаргьы аныҳәатә атмосфера. Аиааира ду иадҳәаланы еиҿкааз аусмҩаԥгатә иалагаанӡа амшын аԥшаҳәаҿы еизахьан имаҷымкәа ауааԥсыра. Зегьы аныҳәатә концерт алагара иазыԥшын. Дара иргәаладыршәон Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа иаадырԥшыз агәымшәара. Аибашьраан сара хаҭала саб иашьа хабарда дыбжьаӡит, Багателиа Џьамфер Леорсан-иԥа. 41, 42 шықәсатәи иаан убысҟаны хабарда дыбжьаӡит, иахьагьы иԥсырҭа, иӡырҭа ҳаздырӡом, иҵыхәтәгьы ҳамаӡам. Ҳабызшәагь ҳацәымӷхашьароуп, ҳаԥсуарагь ҳацәымӷхашьароуп, ианаҭахы ҳаԥсадгьыл ҳахьчозароуп. Зыԥсадгьыл аан амца кны инбылуа, дызусҭазаалакгьы, дарбан милаҭзаалакгьы ҳаԥсадгьыл ҳацыхьчо зегьы абзиара рзыҟалааит. Абџьар кны измыхьчо сара даԥсыуоуп ҳәа ихыцыԥхьаӡаӡом. Аԥсшәа аҳәара мацара акәӡам. Аԥсшәа аҳәарадагьы убызшәагьы угәы узыбылуазароуп, уԥсынрагьы угәы узыбылуазароуп, ужәларгьы угәы рзыбылуазароуп. Хәыҷи-дуи агәалаҟазаара бзиа рыманы еидныҳәалон. Агәалаҟазаара бзиоуп, аныҳәа иатәуп, аиааира иатәуп, аизҳара иатәуп. Ԥшӡала Анцәа шәҟаиҵааит, зегьы шәыдысныҳәалоит аиааира амш. Абыржәгьы нас адунеи аҿы иҟоуп, аибашьрақәа ицо, убригьы нас ԥырхага ҟамло, нас еилго иларсны. Агәырӷьара нагӡаны Анцәа иҟаиҵааит Аԥсынтәылагьы ду ахьынаӡааӡоз ахьынџьара. Ҳабдуцәа, ҳабацәа иҳазцаз убырҭ ҳгәалашәоит, иахьа аҿар иқәынхо амашьына Анцәа ирықәымҵааит, Анцәа ирманшәалааит, иахьынахьымҩахыҵлакгьы абасгьы амузыкақәа, аконцертқәа ҟало, игәырӷьа-иччо, Анцәа ирманшәалааит ҳәа сылҳәоит. Зегьы шәагымхааит Аԥсынтәыла, хәыҷла-дула иқәынхо Аԥсынтәыла, Анцәа шәагимырхааит зегьы. Ажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит аиааира мшы, агәабзиара рыманы, зегь рыла аибашьра ҭынчра ҟало, убыс Анцәа иҟаиҵа. Аныҳәатә концерт еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалиааз ашәақәа, иара убас ахәыҷтәы ахореографиатә ансамбльқәа рыкәашарақәа рзыԥшын амшын аԥшаҳәаҿы еизаз зегьы. Иалахәуп ақалақь ашкол хәыҷқәа. Уи иҳацхрааит аҵара усбарҭа, ақалақь Аҟәа аҵара усбарҭа. Иара убас аестрадатә шәаҳәаҩцәа, ахәыҷтәы хореографиатә коллектив Абаза иааироума, иара убас абалет школ аҟынтә Золушка ҳәа захьӡу убри акәашаратә гәыԥ алоуп. Аныҳәа амш шәыдысныҳәалоит, агәырӷьара ачара шәыгымзааит. Аныҳәатә концерт иалагеит 16 сааҭ рзы. Араҟа иҳәатәуп аусмҩаԥгатә ишиашоу ицо аефир ала ишдырбаз Аԥсуа телехәаԥшра ахәаԥшыҩцәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура аусуратә платформа Гәыма Аиааира ду амш иазкны аныҳәа мҩаԥыргеит. Араҟа ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, ахәаԥшцәа атеатралтә қәыргыламҭа ддырбеит. Аныҳәатә усмҩаԥгатә далахәын акультура аминистр Даур Ақаҩба. Абас, шәаҳәарыла, кәашарыла, аибашьра иазку еиуеиԥшым атеатралтә қәыргыламҭақәа, ажәеинраалақәа рыла ишьақәгылан Аиааира амш аҳаҭыр азы акультура усуратә платформа «Гәым» аҟны еиҿкааз аныҳәатә программа. Знаки дорожные улиц запруженных, Тверь, Кишинёв, Бухарест. А над калиною кружится, кружится чёрный дюралевый крест. Мы долгая эхо друг друга, мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда. Апрограмма еиҿкаауп еиуеиԥшым ажәеинраалақәа рҳәоит аибашьра иазкны, нас ахәыҷбаҳча «Алашара» аиҳабыратә агәыԥ алахәуп ара, дара ишәаҳәон, икәашон, насгьы ашәа зҳәо ахәыҷқәа, зынӡаск иқәыԥшымгьы ажәеинраалақәа, нас абри атеатр аҿы, аԥсуа театр аҿы ахәыҷқәа, атеатралтә студиа «Нарҭ» аҿы аҵара зҵаз, иахьа абра рхы аладырхәуеит. Хымԥада, ҵакыс иамоу ари зегьы аҭоурых, ҳабиԥара, абиԥара ҿыц, ахәыҷқәа ирбаларц, пату ақәырҵаларц, ирдырырц абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа. Ахәыҷтәы студиа «Нарҭ» ахәаԥшцәа иддырбеит атеатралтә қәыргыламҭа аибашьра ашьҭахь ахәылбыҽха сааҭ 6 рзыҳәа хыс измоу. Уи анаҩс Аиааира асимволра азызуа адәыӷба аплатформа иаадгылеит. Ари ахҭыс акырӡа иазыԥшын аусмҩаԥгатә алахәылацәа, иагьубарҭан агәахәара шырнаҭаз. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз аҭааҩцәа идырбан асоветтә фильм аибашьра ашьҭахь ахәылбыҽха сааҭ 6 рзыҳәа хыс измаз. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира амш аҳаҭыр азы акультура усуратә платформа «Гәымеи» Аҟәа иҟоу «Москва» аҩни еиҿыркааит акыр аинтерес зҵаз аныҳәатә программа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Лаҵарамза 8 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысыз атәыла ахада иеиҭалхрақәа рҿы аиааира игеит Алан Гаглоев. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Алан Гаглоев иигаз аиааира идиныҳәалеит. Шәара ижәгаз аиааира шаҳаҭра ауеит ажәлар адгылара шшәырҭаз, атәыла аихьӡара ҿыцқәа шазыԥшу. Агәра згоит ҳаиашьаратә жәларқәа ирыбжьоу аиҩызара ӷәӷәа аԥхьаҟагьы ишацҵахо ҳәа азгәаҭоуп Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Иҳацәцоит аветеранцәа. 72 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Едик Ӷәынҷиа. Деибашьуан Мрагыларатәи афронт «Дамаск» абаталион аҿы. Иҩызцәа ргәаларшәараҿы дшаанхаз азкуп анаҩстәи анҵамҭа. 40 шықәса дырҭысхьан Едик Ӷәынҷиа 1992–93 шықәсқәа рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз. Кәтол ақыҭа Ҭумышь аҳабла зыԥсадгьыл ахьчара игылаз иҩызцәа днарывагылеит. Аибашьра ахҭысқәа ҭынч ԥсҭазаараҿы ахәшьара рыҭо, ицеибашьуаз ирҳәоит Едик Ӷәынҷиа ашәара иламызт ҳәа. Уи арҵабыргуеит иахьа Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы иаанхаз аибашьҩы ицәажәарагьы. Аибашьҩы дрылахәын еиуеиԥшым ажәыларақәа. Ари ацыԥҵәахаҿы игәалаиршәоит рашәарамзазы иҟаз Кындыӷтәи ажәылара. Ҳара ҳашьцылахьан, ашәара ҳәа акгьы ҳаздырӡомызт, ахысрабжьгьы ҳаздырӡомызт, ҳаршьуазаргьы ԥхьаҟа ицоз ҳакәын зегьы, ҳаҷкәынцәа зегьы, шьҭахьҟа ицо аӡәгьы дыҟаӡамызт. Деибашьуан Дамаск абаталион аҿы. Дахьыҟазаалакгьы арратә леишәа змаз, аԥсҭазаараҿы ииашоу аԥҟаррақәа рықәныҟәара зегь раԥхьа изыргылоз уаҩны даанхеит иахьа ибзианы дыздыруаз ргәалашәараҿы. Абџьаргьы ишмаҷыз бдыруеит, абри Тҟәарчал напла аҵарақәа, артҟәацгақәа, абарҭ аԥхьа зҿыктәи ашәақь кны абас, аԥхьаӡа ус ҳазлалагаз усуп, зегь раԥхьа дгылан, аҿарацәа ҿаиргылар иҭахымызт, еиҳабҵас дҳаман, иара еиҳабҵас, ҟәыӷасгьы дҳаман, иара иҩыза абри ауаҩы цқьа даҟаӡамызт, ҳахьықәгылаз ахьчарҭа аҭыԥ аан ашәҟәы шаҳәоз ада, даҽа еилагарак ҟаиҵаӡомызт. Ҳанырыԥсахуаз, ақыҭа далҵны дцаӡомызт, ма атил аан, ма џьафатәык еизигон, бџьарк ааигон, абри ҳқыҭа, абри ҳааигәара даҟан есымша. Ашәара захьӡыз издырӡомызт, даԥхьагылаҩын. Ҳиқәгәыӷуан, ара усҟан иаҳа ҳмаҷқәан, абарҭ реиԥш иҟоу ауаа ҳарҿыԥшуан, иҟалап убарҭ рыла ирыбзоураны иахьагьы ҳаиқәхазар. Ҭынчра нхараҿынгьы дисциплина ӷәӷәа змаз иакәын, инубаалартә иаан, ҳаихәаԥшуан, ҳаиқәгәыӷуан, дахьуцу, уахьыҟазаалак, ари аиашам аҳәара иара изыҳәан ахаан иҟаӡамызт, иара изы иашан иҟаз. Иахьа дҳагхеит, ҳазегь ҳгәы иалоуп. Едик Ӷәынџьиа деибганы аибашьра далҵит, аха аибашьра ахьаацәгьа изыннажьит. Иашьцәа иара, дара ԥшьҩык аишьцәа рызегьы аибашьра иалахәын, иара дреиҳабын, аиашьа аиҵбы Гәымсҭатәи афронт ахь даан. Егьырҭ хҩык аишьцәа еивагылан, рџьабаа, раб иԥара ихшаз, рыцқьара, рхымҩаԥгашьа даҽакала иаҟан, иахьа издукылаша уаа маҷуп. Иашьа аиҵбы данҭаха, аибашьра аилымгамҭа азыҳәан данҭаха, Руслан ҳәа иаҳҳәон, Ӷәынџьиа абарҭқәа иҟалап, игәнигақәоз зегьы-зегьы изеиқәкуазар, анаҩсаны иашьа аиҵбы деиҭаҭахоит, агәаҟрақәа ихигахьаз иҟалап, арахь иныԥшӡомызт, иара иуирбаӡомызт, аха абарҭ зегьы изеизазар ҟалап, ҟазшьала дыӷәӷәан. Едик Ӷәынџьиа ҩыџьа ахшара иҭынхеит, ирызҳауеит имаҭацәа. Ақыҭараҿы дшынхозгьы мышкгьы аҩны дымтәеит. Аибашьра анеилга, иара ақыҭараан дықәаарыхуан, ақыҭараан даҟан. Нас сашьа Гәарам Инук-оглы диҳәеит: уара ушыцқьоу ала, уара ушҟәыӷоу ала, ҩызара сызу аус сыцу ҳәа иеиҳәан, Ҵабалҟа дхеигалеит 2003 шықәса рзы. Убри инаркны абыржә иԥсҭазаара далҵаанӡа ар рмаҵура аҟны аус иуан. Аус иуан, аҩны усқәагьы дрыхьӡон. Агәылараҿы дуаҩ иашан, дуаҩы цқьан, мыцхәы иҳәомызт, иажәа рыӡаны дцәажәон. Абас ргәалашәараҿы даанхоит дыздыруаз зегьы рзы. Дениза Геркиаԥҳа, Константин Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 8-10 рзы Афон Ҿыц имҩаԥган раԥхьатәи аиармарка афестиваль. Уи аԥсуа сахьаҭыхҩы, аскульптор, Леон иордени Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара еизанашьо Гиви Смыр игәаларшәара иазкын. Ишәыдаагалоит Гәыгәыца Иордан-ԥҳа ланҵамҭа. Украшения ручной работы, изделия из бисера, глины, элементы национальной одежды. В Новом Афоне открылась ярмарка, посвящённая 77-летию абхазского художника и скульптора Гиви Смыр. Кованые и деревянные изделия, необычные куклы, изделия из кожи и даже лунного камня. В каждой работе, представленной на ярмарке-фестивале народного творчества и ремёсел, чувствуется тонкий подход, вкус и душа. Именно так, с душой, относился ко всему, что связано с его родной Абхазией, Гиви Смыр. Поэтому, как отмечают организаторы, они подошли к фестивалю очень ответственно и постарались не подвести любимого художника и скульптора, представив достойную продукцию. Вот это, например, национальные игрушки. Всё это ручная работа. Ну, это абхазская сотня, как я называю, но кто-то назвал пятнашкой моих джигитов. Что-то из натурального материала, например, вот это меха, кролик, разные. Есть искусственный мех, наполнитель, это синтепух, он гипоаллергенный, то есть можно эти игрушки и детям предлагать в качестве поиграться, либо как интерьерная игрушка. Зайчики — это больше авторская кукла, интерьерная игрушка. И вот с недавних пор моё увлечение — это скульптурная живопись. Вот такие работы, пока их мало, но я ещё работаю над этим. Гиви Смыр — это талантливый человек был. Его картины здесь кругом, всё здесь пропитано его духом, его работы. И как бы мы стараемся не подвести сегодняшним своим выходом имя этого человека. Говорят, что в природе скрыта тайна, которая может открыться не каждому, а только любящему и вдохновлённому сердцу. Таким человеком был Гиви Смыр. Бывать наедине с природой и открывать для себя новое стараются и мастера ярмарки. Вот, например, шёлковые платки, шарфы и заколки, окрашенные настоящими цветами. Это принты всех наших местных растений. Ни одной искусственной краски, получается, да, и, ну, точно так же, как и войлок. Натуральная ткань, натуральная шерсть и природные красители. Это отвары, это отпечатки растений на шёлке. Ну, как бы вот всё такое вот живое. Получается, вот все наши растения, которые растут в наших парках, да, и пропитываем травами, и они дают отпечатки свои. Каждый раз разный шарф, разная одежда. Какие растения? Любые вы используете или есть, которые вы больше предпочитаете? Вот смотрите, есть эвкалипт, конечно, самый такой эвкалипт. Вот акация красивая. А вот ещё продукция из цветов, трав и натуральных масел. Здесь можно приобрести и натуральную косметику. Кондитерские изделия, сушёная хурма, аджика, варенье, аџьынџьыхәа, пастила. Попробовать и приобрести на ярмарке домашнюю продукцию может каждый. А здесь можно приобрести вот такие интересные глиняные брелки и другие изделия из глины. Я давно думала об этом, но никак не могла прийти к тому, что вот как-то маленькая, как я это буду обжигать. А потом увидела у девушки что-то наподобие из стекла, и мне захотелось попробовать это из керамики, и вот что вышло. Ярмарка проходит в любимом городе художника Новом Афоне, где он жил, творил и открывал новые миры. Жители говорят, что для каждого афонца он был своим, близким и родным. Значимость иконописи, ну, бесспорно, это история, это наши предки, это единство народа. Мероприятие посетили президент Абхазии Аслан Бжания и спикер парламента Лаша Ашуба. Ари дамаск еиларҭәаны, еиларҭәаны ажьира аҿу. Ари изықәԥо, ари аҽахаԥыц ауп, ари акамбашь. Глава государства ознакомился с работами мастеров, пообщался с ремесленниками и гостями ярмарки. Кстати, среди посетителей немало туристов. С наступающим праздником вас! Меня зовут Екатерина, я из Сибири приполярной приехала сюда. Я хотел как раз к вам подойти, познакомиться. Вы меня опередили. Очень приятно. Из Сибири, из какого района вы приехали? С Ханты-Мансийского автономного округа. А куколки из дерева, например, вот эта работа вошла в лучшие 100 работ мира из авторской куклы. Это я вхожу в Испанский союз художников, и там была презентация в этом союзе, и вот она вышла в 100 лучших работ мира по версии журнала Daily Light в 2001 году. Супруга Гиви Смыр, Жаклин Чачибая, поблагодарила президента за внимание. Спасибо огромное, что вы сегодня с нами разделяете нашу радость. Спасибо большое. Ари Гиви иԥацәа роуп, аҷкәынцәа рыжьи. Спасибо огромное. Ярмарка проходила в культурном центре имени Гиви Смыр, созданном им пространстве. Художники Гиви Смыр и Руслан Пандария своими работами украсили территорию центра, превратив её в живописный ландшафтный парк с искусственным водопадом, потоки которого ниспадают в небольшой водоём, с высеченными в скалах персонажами древних мифов, деревянными и каменными скульптурами. Ярмарка, посвящённая памяти Гиви Смыр, проводится впервые. Организаторы мероприятия — фонд Гиви Смыр при поддержке администрации города Новый Афон и дирекции Новоафонской пещеры. Гиви мечтал всю жизнь о том, чтобы в Афоне было место, где могли бы собираться творческие люди, где могли творить, говорить, спорить и развиваться. Поэтому спасибо огромное всем, кто сегодня нас здесь поддержал. Афонцы очень постарались. С открытием первой ярмарки в честь Гиви Смыр поздравили гости и друзья Гиви Шамеловича. Ныҳәоуп, жәлар рҿиара ныҳәоуп. Уи анаҩсгьы ари аныҳәа ҵак ду амоуп. Еицырдыруаз анапҟаза Гиви Смыр имш ира аҽны иахьымҩаԥысуа. Убри анаҩсгьы ҵак ду амоуп иара еиҿикааз акультуратә центр аҿы иахьымҩаԥысуа. В дате рождения Гиви Смыр есть символизм, ведь он родился 9 мая 1945 года, в День Победы. И по жизни он был настоящим победителем. В 1992 году одним из первых ушёл защищать родину, возглавлял Афонский батальон. Если сейчас тебе дали бы там лист бумаги и карандаш, кого бы ты нарисовал? Кого бы я нарисовал? Ха-ха, акаамеҭ иҳәеит. Странный вопрос. Кого бы я нарисовал? Да, действительно, есть о чём задуматься. Кого бы я нарисовал? Да, ну, наверное, младенца. Да, наверное, младенца, да, действительно, который, да, который, в общем, надеется на будущее, да, прежде всего. Почему? Ну, самое тревожное, что сейчас на сегодняшний день, это, конечно, судьба будущего поколения. Вот. Всё поставлено вот на карту. Будет ли иметь будущее Абхазия или нет? И вот я полагаю, что мать с младенцем бы нарисовал. Он победил и тогда, когда один в 16 лет с помощью простой веревки спустился в бездонную яму и открыл Новоафонскую пещеру. Сегодня, чтобы увидеть красоту этого подземного царства, сюда приезжают тысячи туристов из многих уголков мира. Но самым большим талантом Гиви Шамеловича была человечность, говорят друзья художника. Ауаҩра змаз ауаҩԥсы, абас ажәлар рыбзиабара зду, иахьа Афон дҳамамзар ҟалап, аха ҳгәыӷуеит. Аӡыхь ахь аица аауеит ҳәа аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, аӡыхь ахь аица иааип ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Хҩык еиқәацәа. Убырҭгьы даара гәыӷрала ҳшәыхәаԥшуеит. Шәаԥхьаҟа аԥсынҵры дуқәа нышәҵаат, абаҩхатәра дуӡӡа аашәырԥшаат. Победил Гиви Шамелович и в 70-е годы, когда объявил голодовку в знак протеста против строительства карьера у подножья Анакопийской горы, что могло послужить разрушению древнего памятника архитектуры и истории Абхазии. Он никогда не подписывал своих работ, говорил, что они приходят к нему во сне. О себе он говорил, что с детства болел природой. 9 мая Гиви Смыр исполнилось бы 77 лет. Он ушёл из жизни в ноябре 2016-го, оставив за собой огромное культурное наследие. И вот самые пламенные люди, самые искренне любящие свою родину. Гугуца Вардания, Арина Агухава, Абхазское телевидение. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.